Nobody here. Nobody here. Pull it all down. Next year, I'll. Everybody, Shabbat Shalom. We have a vote on the floor right now for starting services at 10 a.m. I'm voting for 11:30 personally. Still ending by noon. We'll see how that goes. Shabbat Shalom. Hag Sameach, everybody. Not Shabbat Shalom. Hag Sameach. So glad to have all of you here in the room and then online. We're really thrilled to be celebrating the second day together. We are going to begin. I have the wrong list in front of me. Rabbi Jordan, where are we going to start today? Well, Chazan Rosenthal, we'll start with Modeh Ani on page 61. Page 61 in our blue books. Modeh Ani lefanecha melech chai v'kayam shechezarta binishmati b'chemela b'chemela rabba emunatecha rabba emunatecha. So as you all know, our next tefillah is Ma Tovu Ohalecha, your tents, O Jacob. For those of you not in the room, we were just talking about tents because there's several tents outside. Many of you may know it's Easter. Northside United Methodist Church has their buses out there. The tents are out there. Oh, and thank God, I thought Rabbi Blusson accidentally got on the bus and was heading to give the Easter sermon at the church, but he is here. Okay, so it would be epic. He would give a great sermon for Easter. There we go. All right. Ma tovu ohalecha Yaakov mishkenotecha Yisrael. Ma tovu ohalecha Yaakov mishkenotecha Yisrael. Vani barov chaschal v'veitecha shachal chabiyom shmiratecha na'avdim. Va'ani tefilati lecha Adonai et ratzon Elohim barov chastecha aneni be'emet yishecha. Please rise in body or in spirit as we continue with the Birkat HaShachar, the morning blessings, page 65. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lasech v'bina lahavchim ben yom uvein laila. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shesani b'tzomo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shesani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shesani ben chorim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam pokei achivrim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam malbish sharmim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam matir asurim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam zokef kefufim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam marok haaretz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asali kol tzorki. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamechi mitzadei gaver. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam ozer Yisrael bigvura. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam ozer Yisrael b'tifara. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam anoten layif koach. Baruch Adonai melech haolam. Utenenu hayom v'chol yom lechinu chesed u'nachkamim elech v'nei choro enu v'tigmal enu chesedim tovim. Baruch atah Adonai gomel chesedim tovim le'amo Yisrael. Yhi ratzon b'chadach l'moich.
לפיכך אנחנו חייבים להודות לכל השבח. אשרינו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה ירושתנו. אשרינו שאנחנו משכימים ומרעיבים מערב בוקר ואומרים פעמיים בכל יום. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אתה הוא עד שנפלא למעלה תמיד שנברא, למה אתה בעולם הזה? קדש את שמך מקדישי שמך וקדש את שמך בעולמך. ובישועתך תרים ותגביח קרננו ברוך אתה אדוני. וקדש את שמך ברבים. Amen. Let's read together in English at the bottom of page 69 from Masechet Sota, Roman numeral number 4. Rabbi Chama said in the name of Rabbi Hanina, follow Adonai your God. What does this mean? Is it possible for a mortal to follow God's presence? The verse means to teach us that we should follow the attributes of the Holy One. As God clothes the naked, you should clothe the naked. The Bible teaches that the Holy One visited the sick. You should visit the sick. The Holy One comforted those who mourned. You should comfort those who mourn. The Holy One buried the dead. You should bury the dead. Rabbi Simlai taught the Torah begins with deeds of loving kindness and ends with deeds of loving kindness. It begins with deeds of loving kindness, as it is written, and Adonai, God, made for Adam and for his wife garments of skins and clothed them. It ends with deeds of loving kindness, as it is written, God buried Moses in the valley in the land of Moab. We continue at the bottom of page 70. יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותנחלקנו בתורתך, ושם נעבודך ביראת ימי עולם, ושנים כמוניות. We say together Kaddish to Rabbanan, the Rabbi's Kaddish, page 71, inviting those who are in mourning to join me by rising in body or in spirit. יתגדל ויתקדש שמי רבה, מעמד דברה קירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון וחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולמיה. יתברך וישתבח, ויפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תאמירנה בעלמה ואמרו אמן. ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהון ועל כל תלמידיהון ועל כל מען דעסקין באורייתא די ויתרה הדין ודי וכל אתר ואתר יהי להון ולכון שלמה רבה, חינה וחיסטה ורחמין, וחיים אריכין ומזונה רוויחה, ופרקנה מן קודם אבוהון דיבישמיה, ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו amen. We continue at page 81 with Psalm 30. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, ממך נעקד לנו זמרת ולעיל. שם לנו חסידה בעוד הזך קודשו גירי הפוגעים וזוהבים. הסתתר לך לפניך, אתה נקרא ולנע את חנם הביץ ודמיון את השחר. הפכת מספדי למחולי, פיתחת שקי ותעזרני שמחה, למען יזמרך כבוד ולא ידום, Adonai Elohai leolam odeka. Invite mourners once again to rise in body or in spirit, as those online enable their microphones in support of those mourners. Kaddish Yatom, page 82.
יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם נעלמיה. יברך וישתבח ויפאר ויתרומם ויתנשא ויתתער ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירנה בעלמא ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו amen. We rise to join those in mourning as we begin our Pesukei de Zimra, our verses of praise, page 83. Baruch she'amar v'haya olam Baruch hu Baruch oseh v'reishit Baruch omer ve'oseh Baruch gozer umekayem Baruch merachem al haaretz Baruch merachem al habriot Baruch meshalem sachar tov lireah Baruch Lad v'kayam lanetzach Baruch Bodeh u'matzil Baruch Baruch Shemo Yididai dai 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 Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam יחידכם העולמים מלך משובח ומפרדי עד שמו הגדול די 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 ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות. Remain standing, page 92, for our psalm of praise, Ki le'olam chasto, for all of God's goodness to us throughout the ages, including our redemption from Mitzrayim, from Egypt. Hodu l'Adonai ki tov, ki le'olam chasto, hodu le'Elohei ha'Elohim, ki le'olam chasto, hodu l'Adonai ha'Adonim, ki le'olam chasto, Yosef Ki le'olam chasto, Yosei hashamayim b'tvuna. Ki le'olam chasto, lirokah haaretz al hamayim. Ki le'olam chasto, le'osei orim gedolim. Ki le'olam chasto, et
את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו את ריח וכוכבים לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו למכי מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו יוצא ישראל מתוכם, כי לעולם חסדו ביד חזקה ובזרוע נטויה, כי לעולם חסדו גוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו והעביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו ונהיה פרעה וחילו וים סוף, כי לעולם חסדו מוליך עמו במדבר, כי לעולם חסדו מכי מלכים גדולים, כי לעולם חסדו ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו ולאוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו נתן למחלה, כי לעולם חסדו נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו שבשפלנו זכר לנו, כי לעולם חסדו יפרקנו מצרינו, כי לעולם חסדו נותן לכם לכל בשר, כי לעולם חסדו נולד להר שמיים, כי לעולם חסדו We see as we continue 93. Ranu tzadikim Adonai sharing navati lo. Nashenu chiktal Adonai, Ezreinu maginenu, ki vo yismach libenu, ki v'shem kodsho v'tachnu, yichastecha Adonai aleinu, kasher yichanu lach. Mizmor shel Yom HaShabbat, tov leodot l'Adonai, v'zameh l'shimcha elyon, להגיד בבוקר חסדך, למלאכה בלילות על יסוד, מגל ומסך אדוני. Each part let us in it. כי נביאך אדוני, כי נביאך יביד עוד ידבו מסביבה דשנים הרעננים יהיו להגיד כי יש אדוני צורי ולא עוולה תבוא. page 95. אדוני מלך גאודה ויש אדוני עוזי תזר אל תיגון תבל בה תימוד כיסון עדותיך נאמנו מאוד לביתך עדניו הקודש אדוני לאורך ימים יכבוד לעולם ישמח אדוני במעשיו ישמע לרחמי תביא עד עולם מזרח שבשעת מבוא. והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית ויהיה בעל להשיב פה ולההיה כל חמתו
Adonai Hoshia, Amelech Yanenu V'yom Koreinu. Ashrei Ushevitecha, Od Yalelu Chasela, Ashrei Ha'am Shekach Alo, Ashrei Ha'am Shadonai Elohai. Page 96, Tila, David Mimchai, Adonai, פותח את ידיך, סביב לך ארץ הנזבים, קרוב אדוני לך קורא וחושי. תהילת אדוני ידע בפי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, הללויה. הללויה, הללי נפשי את אדוני, על אדוני בחיי, הזמרן אלוהי באותי, אל תפתחו לי. ביום השני, אדוני פוקח עברים, אדוני זוקף כפופים, אדוני אוהב צדיקים. אדוני שומר הגרים יתום בן המדע, ואדוני יעודד ודרך רשעים יעבד. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי עיר ציון לדור ודור. הללויה, הללויה, כי תזמר אלוהינו, כי נעים נאווה תהילם. בונה ירושלים, אדוני נדחה ישראל חנס, רופא ישבורי לב, ומכבש לעצבותם, מונה מספר הכוכבים, לכולם שמות יקרא. מגיד דבריו ליעקב חוקיו משפטיו לישראל לא עשה כן לכל גויים משפטים מה ידעום הללויה הללויה הללו את אדוני מן השמיים הללו במרומים הללו כל מלאכיו על כל צבאיו על השמש הירח הללו כל כוכבי אור הללו השמיים והמים השמיים הללו השמיים וירם כלמות הילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו, הללויה. Page 100. הללויה, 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 הללויה. שירו לאדוני שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים, ישמח ישראל בעושיו. בני ציון יגידו למלכם, יהללו שמו, ומחוב מתו בחינו יזמרו לו. הללויה, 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 הללויה. כי רוצה אדוני ועמו, יפאר ענבים ישועה, יעלזו חסידים בכבוד. ירננו על משכבותם, רוממות בגרונם, וחרב פיפיו בידם. הללויה, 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 הללויה. לעשות נקמה בגויים,
תוכחות בעלומים לסוד מלכיהם בזיקים ונכבדיהם בחבלי ברזל לעשות בהם משפט כתוב הדרו לכל חסידיו Hallelujah, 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 bekodsho, hallelujah, bekiauzo, hallelujah, gvurotav, hallelujah, kirogulo, hallelujah, take a shofar, hallelujah, never vichinor, hallelujah, tofu machol, hallelujah, minim beugav, hallelujah, tziltzalei shama, hallelujah, tziltzalei trua, Kol anshama hallelujah, hallelujah. Kol anshama hallelujah, hallelujah. Baruch Adonai leolam, amen ve'amen. Baruch Metzon Shkem, hallelujah. Baruch Adonai Elohim Eloi Yisrael, osed niflo levado ve'rushim kavodo leolam. Yimlech v'ro kol haaretz, amen ve'amen. You rise, mighty in spirit, page 101. Vayivarech David Adonai vayomer David Baruch atah Adonai Elohei Yisrael v'Adonai Adonai echad Adonai תהוד עלי לבדך, עשית שמי השמיים, שמי השמיים. אתה הוא אדוני, אלוהים אשר בחרת באברהם והוצאתו מאור הכסדים, ושמת שמו אברהם ומועצת לבבו, נאמן לפניך, וחרות עמו הברית לתת את ארץ הכנעני, החיתי המורי. ותקם את דברך כצדיקת הדרך. והיה מכת בבני ימינו בתוך הים היבשה, ואת רודפיהם ישלחת במצולות כמו אבן במים עזים. The words that we're about to read are from this story of Exodus. And it tells us, Vayar Yisrael et Mitzrayim meit al svat hayam. We typically translate this as it's translated in our Siddur, that the Israelites saw the Egyptians dead on the banks of the river after they had crossed, drowned, after the sea closed in upon them. But if you look at the Hebrew, it actually doesn't say Egyptians, Mitzrim, it says Mitzrayim, that they saw Egypt dead on the banks of the river. And I think it's actually a powerful teaching for us as we step into this moment, wherever those narrow places for ourselves might be. That they looked back after crossing into freedom and saw the thing that they had left behind there on the banks. That everything that they had served, everything that they had built their lives around over those many years of servitude was left behind them as they stepped into this new world, into this new possibility. And it's only then that they sang this song. Vayoshe Adonai bayom ahu el Yisrael miad Mitzrayim vayira ha'am vayar Yisrael et Mitzrayim meit al svat hayam Yisrael et hayad hagdola asher asa Adonai b'Mitzrayim vayiru am et Adonai Aminu b'Adonai u'Moshe avdo Az yashir Moshe u'bnei Yisrael
את השירה הזו לאדוני, ויאמרו לאמור, השיר על אדוני, כי גאו גאה, סוס ורוחו רמה וים, עוזי וזמרת ים, ויהי לי לישועה, זה לי ויענווהו, אלוהי אבי ורוממנו, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו מקום ברוך אלוהי הרב וים, ומלכה של ישות מן החליים ברוך נחמן מי כמוך בעלים אדוני, מי כמוך נדע בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, נתיתי מחדרת אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד. כי לאדוני המלוכה משה בגויים אנו מושיעים על ציון לשפוט את הריסיו, הייתה לאדוני המלוכה, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו echad. We're seated as we return to our breath. Nishmat Kol Chai, page 104. Nishmat Kol Chai, Tivarech et Shimcha, Adonai Eloheinu. Nishmat Kol Chai, Tivarech et Shimcha, Adonai Eloheinu. Yididai dai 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 dai, hai dai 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 dai, yididai dai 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 dai, yididai dai dai dai, hai dai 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 dai, yididai dai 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 dai, hai dai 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 dai, yididai dai dai dai. Nishmat Kol Chai, Tivarech et Shimcha Adonai Eloheinu. ואין למלך לאטה לשנים ולעצנים ולנועה כל בריאות אדון כל בריאות מנהל לשונה ונהק מקום לזרים ותחים מהכתפים על הכיף כופים ילופינו מלא שירה קיים ושוננו רינה כמון לאוס שמיים Okay, page 105. כל עצמותי תמנה אדוני מי כמוך, מציל אני מחזק ממנו, ואני ואביון מגוזלו, מי יתמלך ומי ישווה לך, ומי יערוך לך, האל הגדול הגיבור והנורא העליון,
קונה שמים וארץ. נהללך ונשבחך, ונפארך נורך את שם קודשך, כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני, וכל קרבי את שם קודשו. האל ותעצומות עוזך, הגדול בכבוד שמך, הגיבור לנצח והנורא בנורותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא, שוכן על מרום וקדוש שמו, וכתוב לנו צדיקים באדוני, לישרים לנאווה תהילה. בפי שרים תתהלל, ודברי צדיקים תתברך, ובלשון החסידים תתרומם, ובקרב קדושים תתקדש. ובמקלות רבבות עמך בית ישראל, ונביא ושולנו. שכן חובת כלי יצרים לפניך, אדוני אלוהינו, לא יבוזנו. להודות והלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל ולקלס, על כל דברי שירות ותשבחות, דוד בן ישי, עבדך משיחך. We rise, page 106. ישתבח שמך לעד מלכנו. אל המלך הגדול השמיים והארץ, ברכות והודעות מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני, אל מלך הטוב התשבחות, אל ההודעות, אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך מלכי העולמים. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון וחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ימרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ומאה. יברך וישתבח, ויפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו, לעילם מכל ברכתה ושירתה, ושבחתה ונחמתה, נאמירן בעלמא ויאמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. We're seated. We continue on page 109, at the bottom of the page where it says on weekdays. המאיר לארץ למלך ברחמים, ופתו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה רבו מעשיך אדוני, עיר ברוך קדוש page 110. תברך צורנו מקינו וגורלנו בורא קדושים, ישתבח שמך.
כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים בהמה ובירא רצון קונם, וכולם פורחים בהם בקדושה ובתורה, בשירה ובזמרה, ומברכים ומשבחים ומפארים ומעריצים, ומקדישים וממליכים. את שם האל המלך הגדול, הגיבור והנורא הקדוש הוא. וכולם מקבלים עליהם המלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה, להקדיש לרצון בנחת רוח, בשפה ברורה ונעימה קדושה. כולם כאחד עונים ואומרים ביראה, קדוש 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 אדוני צבאות, מלוך לארץ כבודו. באופנים בחיות הקודש, ורעש גדול מן הסים לעומת צרפים, לעומתם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני במקומו. ברוך נעמות יצאנו למלך אבינו זמרים ודמינו, עושה חדש הבא מלחמות זרע צדק ומצמיח ישוע. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו. ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. אהבה רבה אהבתנו, אדוני אלוהינו, חמלה גדולה תמחלנו אבינו אברהם. תנתם חוקי חיים תרדנו עלינו אבינו שוב בשרנו ויביאנו ושנה מארבע כנפות הארץ, ותליכנו וכמוד לארצנו, כי על פה ישועות אתה ובנבחת מכל עם ולשון, וקרבתנו לשמך הגדול סלע באמת, להודות לך וליחדך באהבה. ברוך אתה אדוני, הבוחר במו ישראל מאהבה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, היו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה אם שמוע תשמוע עצותי שמך וזמני לא למען נתי מן ארץ כביר שמתם לכם ולכם ולכם כי משמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית ריתם אותו,
וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם. באמת ויציב נחם הקיים ושם. לדור ודור הוא קיים ושמו הוא קיים, וכיסון נכון מלכותו ואמונתו לעד קיימת, ודבריו חיים וקיימים נכונים ללכם. מתשתהו אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, מלכנו מלך אבותינו גואלנו גואל אבותינו, יוצרנו צור ישועתנו פודנו מצילנו מעולם, שמך אין אלוהים זולתך. עזרת אבותינו אתה הוא מעולם, מגן משיב אלי ימך רמך לדבר שמך תוך הדברך ישים לי מועמת אתה באמת אשמית באמת עבדים מן הנהג תהילות לאל עליון ברוך הוא מורך, משה ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה, ויאמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה. שירה חדשה שיבחו גאולים, לשמך שפת הים, יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם. We rise, צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, דחינו ממך יהודה וישראל, גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Begin our Amidah for Yom Tov for festivals on page 123b and 124. And then we'll recite silently thereon, adding those pieces for the holiday of Passover. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avoteinu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, v'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, ומלך חסדים טובים, וקודש הכל, זוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה רב להושיע, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר.
מי כמוך בגבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם כשמש שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב היה נביאך וכרזל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך לארץ כבודו. אז בקורש גדול מן אדיר וחזק משמיעים קול, מן הסנומת צרפים לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקום חמה כנתופי ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך מתי תמלוך בציון ברגום אליה ותשכון תכתב שלהם יחד לדור ודור ונצח נצחי ועינינו תראנה מלכותך כדבר הבור בשירי עוזך על ידי דוד משיח צדקך ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה. לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד כי המלך גדול וקדוש אתה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש אתה בחצר עושי שלום
Say shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei teivel. Oh, say shalom Roma, Uyase shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imeru Jordan will take over as we remain standing for our Hallel service as we sing together, raising up our voices in praise, in awe, and in joy. Page 133. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu likro et ha'halel. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu mitzvotav v'tzivanu likro et ha'halel. Hallelujah, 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 Day Adonai. Hallelujah, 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 Shem Adonai. Yehi Shem Adonai mevorach, me'ata v'ad olam. Yehi Shem Adonai mevorach, me'ata v'ad olam. Mizrach shemesh hamevo mehul al Shem Adonai. Ram al kol goyim Adonai al hashamayim kevodo. Mi Adonai Eloheinu hamagbihi lashafet hamashpili lirot bashamayim uvaretz. Mekimi me'afardal me'ashpot yarim me'viyon le'hoshiv im nedivei amo moshivi akeret habayit em abanim semecha hallelujah em abanim semecha Hallelujah, hallelujah. B'tzeit Yisrael miMitzrayim, Beit Yaakov me'am lo'ez. Hayta Yehuda lekodsho, Yisrael mamshelotav. Ayam Ra'av Ayanos Vayanos Ayardain Yisov Leachor Harim Ragadu Chelim Gevaot Kivnei Tzon Malechaya Kitanus Hayarden Tisov Leachor Harim Tirkedu Chelim Gevaot Kivnei Tzon Milifnei Adon Puli Aretz Milifnei Eloach Yaakov Ahofchi Hatzor Agamayim Chalamish Lemaino Mayim
Page 134. Yisrael betach b'Adonai Ezra u'maginam hu. Beit Aaron bitchu b'Adonai Ezra u'maginam hu. Yirei Adonai bitchu b'Adonai Ezra u'maginam hu. Adonai zecharanu yevarech, yevarech et Beit Yisrael, yevarech et Beit Aaron, yevarech yirei Adonai, haketanim im hagedolim, Yosef Adonai alechem, alechem me'al b'nechem, Beruchim atem Adonai, Oseh shamayim ba'aretz, shamayim, shamayim Adonai, Be'aretz natan b'nei Adam, lo ametim ye'aleluyah, Be'lo yodei duma, ba'anachnu nevarech yah, me'ata v'yad olam, me'ata v'yad olam. Hallelujah. Page 135. Ahati kishma Adonai kol Adonai dios no la funi chelei mavet. Ahati kishma et koli Adonai. Serav yekanam tsar shemnei yikra. Et halech lifnei Adonai, bi'artzot ha'chayim, ha'emanti ki adaber, aniti me'od, ha'emanti ki adaber, aniti me'od, ani amarti v'chofzi, kol hadam, Kozeh Mashiv Anakotog Mulo Yalai. Lechaz Pachazeh Bachtorah B'Shem Adonai Krab Nidarai L'Adonai Ashalem Negdana L'Chol Amo B'Chatzro Beit Adonai B'tochei Yerushalayim, Hallelujah, Hallelujah, Adonai, Kol Goyim, Shabechu, Shabechu, Kol Haomim, Ki Gavar Aleinu Chaso, Ve'emet Adonai, Leolam, Hallelujah. Odu al Adonai, Ki tov, Ki leolam chastov, Yom Arna Israel, Ki leolam chastov, Yom Runa, Beit Aaron, Ki leolam chastov, Yom Runa, Yirei Adonai, Ki leolam chastov, Min ha'metzar karatiyah, Anani v'mechavya, min ha'metzar karatiyah. Anani v'mechavya, Anani v'mechavya, Anani v'mechavya.
פיתחו לי שערי צדק אבובם הודיה, זה שערי צדיקים יבואו. פיתחו לי שערי צדק אבובם הודיה. פיתחו לי שערי צדק אבובם הודיה. זה אשר לאדוני צדיקים יבואו בו. זה אשר לאדוני צדיקים יבואו בו. עודך כי עניתני ותהי לי לישועה. עודך כי עניתני ותהי לי לישועה. אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. מאת אדוני הייתה זאת. היא נפלאת בעינינו. מאת אדוני הייתה זאת. היא נפלאת בעינינו. זה היום עשה אדוני. נגילה ונשמחה בו. זה היום עשה אדוני. נגילה ונשמחה בו. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הצליחנה. אנא אדוני הצליחנה. אנא אדוני הצליחנה. אנא אדוני הצליחנה. ברוך הבא בשם אדוני בירכנוכם מבית אדוני. ברוך הבא בשם אדוני בירכנוכם מבית אדוני. אל אדוני וירא לנו יצרוך בבותים הקרנות המזבח. אל אדוני וירא לנו יצרוך בבותים הקרנות המזבח. אלי אתה ויודעך אלוהי ארוממך. אלי אתה ויודעך אלוהי ארוממך. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. ילוך אלוהינו כל הזמן. תפידי שמך את שמך בקדנו כי לך תודות לשמך. כי לך תודות ושמך לאל לזמר. כי מעולם עד עולם אתה אל. ברוך אתה אדוני
Melech Mehulal Batishbachot Yitkanal Vikala Shemei Rabbi Yamadi Rakiritim Yamlik Makutei V'chayechon v'yamechon v'chayedechol Beit Yisrael Bagalav Izman Karivim Ru Amen Yehish Mei Rabba Mevorach V'yalam V'yamei Amayad Yitbarach V'ishtabach V'yipar V'yitramad V'yitnasei V'yitadar V'yitale V'yitalal Shmei Gudshah Brichu Leila Mincho Birchata V'shirata Tush V'chata V'nachamata Damiran B'yolma V'imru Amen Ki Kabal Foton V'auton D'cho Yisrael Kodam Avon V'ishmaya V'imru Amen Yesh Amar Rabba Min Shemaya V'chayim Aleinu D'cho Yisrael V'imru Amen Oseh Shalom B'imromav Ya'aseh Shalom Aleinu V'Yalko Yisrael V'yimeru Amen. We enter into our sacred drama. No, the form says that Jordan's the announcer for the rest of this. Oh, great. Go for it, Jordan. Ladies and gentlemen, Jordan. that's fine. Go right ahead. What's happening there? I guess we continue with the Torah service, page 139. Having speeches. No. Ein kamocha va'Elohim Adonai v'nekim asecha malchutecha malchut kol olamim u'memshaltecha b'chol dor v'dor Adonai melech Adonai malach Adonai yimloch v'olam va'ed Adonai Oziano Yitein Adonai Yevarech Et Amo B'Shalom Avarachamim Etiva B'Tzonecha Et Zion Tivnei Chomot Yerushalayim Tivnei Chomot Yerushalayim Ki becham levad batachnu Melech El Ram ben Hisa Adon Olamim Vayehi bin Aharon Vayomer Moshe Kuma Adonai V'yafutzu oyevecha V'yanusu misanecha mipanecha Ki mitzion tetzei Torah Ki mitzion tetzei Torah U'devar Adonai mi Yerushalayim Baruch Shenatan Torah, Torah, Baruch Shenatan Torah, Torah, Li'amo Yisrael, B'kedushato. 13 attributes. Adonai, Adonai, El Rachum V'Chanun, El Apayim Merav Chesed Ve'emet Notzer Chesed La'alafim Nosei Avon V'Fesha V'Chata'a V'Nakei Adonai, Adonai El Rachum V'Chanun Erech Apayim Merav Chesed Ve'emet Notzer Chesed La'alafim Nosei Avon V'Fesha V'Chata'a V'Nakei Adonai, Adonai El Rachum V'Chanun Erech Apayim Merav Chesed Ve'emet Notzer Chesed La'alafim Nosei Avon V'Fesha V'Chata'a
v'nakei Yiyu l'ratzon imrei fi v'egyon libi lefanecha Adonai tzuri v'yoalim va'ani tefilati lecha Adonai et ratzon Elohim berov chasecha Anei be'emet yishecha Ba'ani tefilati lecha Adonai et ratzon Elohim berov chasecha Anei be'emet yishecha Va'ani tefilati lecha Adonai et ratzon Elohim berov chasecha Anei be'emet yishecha Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shema. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Gadlul Adonai iti, uneromim Hashemo yachtav. Lecha Adonai hagedula, v'hagevura, v'hatiferet, v'hanetzach, v'hahod. Ki chol b'shamayim u'ba'aretz, Ki chol b'shamayim u'ba'aretz. Lecha Adonai mamlacha v'yahad naseh lechol erosh romemu Adonai Eloheinu ve'ishachavu Lahadam raglav kadoshu romemu Adonai Eloheinu ve'ishachavu lehar kadoshu ki kadosh Adonai Eloheinu. It's got to be somebody other than me, yeah. I'm sorry, I could have done that. Sorry about that. Haksamek, everybody, please be seated. Oh, well, not yet. Now stand back up. Everybody stand back up. I got it. Wayne's got it. Okay, and TW. may be seated. Welcome, everybody, to our service this morning. Just really thrilled to be with you all today on the second day of Passover. We're moving to the book of Leviticus. You'll find our reading starting on page 723. I've talked about this in the past, but it's worth looking at again. Of course, we're going to be reading the tail end of chapter 22,
And then we're going to pick up on 23. And when you read chapter 23, you'll see that it is very appropriate for this holiday because it talks about the pilgrimage festivals and a couple others as well that they put in. So it makes sense that on the second day of a Hag, you would talk about these appointed times, when, where our Torah says that we have these appointed times. Interestingly, is that we start at the end of chapter 22, and there's a couple things you could point out about that. Look on verse 26, if you will. If you look over to the Hebrew, where you see the little number 26, if you just go to the line above it, you'll see there's just one word, lachem, right? It's a three-letter word, and then at the end there are two dots next to that, and then there's a letter pei. And the letter pei means petichta, which is a Masoretic notation that tells us this is a break in the reading, right? This is where they would have broken the reading right here. And so it makes sense that we're starting there. Interestingly enough, if you follow it down looking for the pei or the other letter that's a samech, looks like a little O, that you'll see jetted out in the text, you won't find that again until, you'll find the letter at the end of chapter 22. You'll find another pei at the end of chapter 22, which means that the rabbis who put together our Torah reading could have stopped there. They could have stopped this first aliyah there, or they could have just started the first aliyah with chapter 23. Right? There's plenty of words, plenty of verses to cut this parsha up into the requisite 5 for today, or 7 if we were on Shabbat today, but we're not. So why include the end of chapter 22? Why include those few lines? They're meaningful, but why that? Jerry, you want to say something? Is the pay a large break or a small break? Is the pay a large break or a small break? I think it's a smaller break because it's a petichta, an opening, whereas stoma, which is the samech, would be an end. But again, I'm not well versed on what is driving all that. Jordan, would you have any answer? I'm also not well versed. What was that? Why don't you look in the text? Oh, does it say? Yeah, you have the Torah. How big is the break? Oh my gosh, let's take a look. Regular size. Yeah. Regular size. It's just, it looks like a little paragraph indent in the or at the end. But what are we bringing in here, right? Well, one thing we're bringing in, which is almost completely absent in chapter 23, except for the very, very end, is a mention of Mitzrayim. Is any mention of Mitzrayim. The end of chapter 23, you get one line about the end of Mitzrayim, and that one line at the end of chapter 23 seems to tie it to Sukkot. Because when we left Egypt, we lived in Sukkot, which is why we live in these dwellings. But that's talking about another holiday. It's not talking about Passover. And it seems to be missing in the very beginning of chapter 23 when we do talk about Passover. We talk about the Hag HaMatzot, the Hag of eating matzah. But we don't really say why we're celebrating it. We just say that we are, and this is what we do with it. And we go through other holidays as well. We don't seem to really tie them to any historical event other than Sukkot at the very end. So there's one mention there, and then, of course, at the end of chapter 22, very end, right before we get into chapter 23, you also have a mention of Passover, or the Exodus from Egypt. So it's possible that the rabbis wanted those bookends on the Torah reading, to start with a mention of Egypt and to end with a mention of Egypt. But of course, it's still unusual, especially since this small reading of chapter 22, the end, does talk about having sensitivities to the world around us. Of course, the famous line, don't kill a kid on the same day as its mother, right? Which doesn't necessarily give us a reason why we don't do that, but we could surmise from that it has something to do with compassion, has something to do with understanding emotion, with understanding what cruelty looks like. So maybe that's why we start with this small piece of Torah to lead us in. We know what it looks like we know what the face of cruelty looks like. How dare we even think of doing it to anything else that exists in the world? Even an animal that will soon become our food. We must live with compassion because we know what it looks like in the face of cruelty. Possible an answer. I look forward to, at the wonderful Kiddush we're going to have, to hear your answers on what this might mean. We're going to begin on verse 26 of chapter 22.
page 723. 723. V'yazor v'yaginu shel kol chosim b'avnom amen. HaKol avu godel Elohenu chavod laTorah Kohen Karav. Yamo Moreno Rav Nachum Shmuel ben Chaim HaKohen Uvatcha Kohen. Baruch Shatan Torah Yemo Yisrael B'Kedushato. V'atem avekim b'Adonai Elechem. Chaim Kolchem Hayom. Baruch Adonai Barach. Baruch Adonai Merach Le'olam Va'ed. Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten ha'Torah. Amen. Vaydaber Adonai Moshe Lemor Shor Chasevo Eis Kiva Leid Vayashivat Yamim Tachat Imo Umiyom Hashmini Vahal Ayiratzel Korbani Shel Adonai V'Shor Osel Tov Yepino Lo Tishchatu B'Yom Echad V'Chitis B'Chu Zavach Torah Adonai L'Rtzonechem Tizbachu B'Yom Ahu Yeyachel Lo Totiru Mimenu Ad Boker Ani Adonai Ushmartem mitzvotai vasitem otam ani Adonai v'lo techalalu et shem kodshi v'nitashti betoch b'nei Yisrael ani Adonai mekadishchem hamotzi etchem me'eretz Mitzrayim li'olachem le'Elohim ani Adonai v'yidaber Adonai Moshe Lemor daber el b'nei Yisrael v'marta aleichem odei Adonai asher tigru otam mikra'ei kodesh Elohim Moadai, Sheshed Yamim, Te'asem Malacha, Uvayom HaShvi'i, Shabbat Shabbatom Mikra Kodesh, Kol Malacha Lo Ta'asu, Shabbat Hi L'Adonai B'chol Moshvotechem. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah temet v'chayei olam natan b'tochenu. Baruch Atah Adonai noten ha'Torah. Amen. Yamov B'tzalel Ben Kabal Levi Uvluma Levi. The second Torah reading, Levi reading, chapter 23, verse 4, page 725. Baruch hu et Adonai Baruch. Baruch Adonai Le'olam Va'ed. Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. Amen. Ele moadei Adonai mikra'ei kodesh asher tikru otam b'moadam b'chodesh harishon b'arba'a asar l'chodesh ben ha'arbaim Pesach l'Adonai u'b'chamisha asar yom l'chodesh hazeh Chag hamatzot l'Adonai shiv'at yamim matzotochelu b'yom harishon mikra kodesh yelachem kol melachet avodah lo tasu v'ikravtem mishel Adonai shivat yamim Vayom HaShvi'i mikra kodesh kol melachet avodah lo tasu Vayidaber Adonai Moshe Lemor daber el b'nei Yisrael v'yamarta lehem ki tavo el haaretz asher ani notein lachem u'kitzartem eketzirach v'aveitem et ha'omer reishi kitzirchem el hakohen v'nif et ha'omer lifnei Adonai l'rtzonechem mimochorat ha'shabbat Yenifenu hakohen v'asitem b'yom hanifchem et ha'omer keves tamim ben shnato le'olal Adonai u'minchato shnei esronim solep lulav Hashem and yishel Adonai reach nichoach v'nisko yain revi tahin v'lechem v'kali v'charmel lo tochlu Ad etzem hayom hazeh ad aviachem et korban Elohechem chukat olam nerotechem b'chol moshvotechem. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah temet b'chayei olam natan b'tochenu. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. Amen. Yamor Gershom ben Aaron v'Yudit Shlishi. The third reading is chapter 23, verse 15, page 726. Baruch
Baruch Hu et Adonai Baruch. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech olam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Usfartem lachem mimochorat haShabbat miyom aviachem et omer hatrufa sheva Shabbatot mimotiena ad mimochorat haShabbat hashvi'it tisperu chamishim yom v'hikravtem mincha chadasha l'Adonai mimoshvotechem taviu lachem trufa shtayim shnei esronim solet yena chametz teafena Bikurim l'Adonai, Vikrav Temal Alechem, Shivat Kvasim Tmimim Enei Shana, Ufar Ben Bakar Echad Ve'lim Shanayim, Yeholah l'Adonai, Minchatam Meniskehem, Yishei Reach Nichoach l'Adonai, Va'asitem Sirizim Echad Lechatat, Ushnei Kvasim Enei Shana L'Zevach Shlamim, Ve'nif HaKohen Otam, Al lechem abikurim terfa lifnei Adonai al shnei kvasim kodesh yu Adonai lakohen ukratem be'etzem hayom hazeh mikra kodesh yelachem kol melachet avodah lo ta'asu chukat olam b'chol moshvotechem l'rorotechem uve'kutrechem eketzir artzechem Lo techalem, piatzacha bekutrecha, v'lakeketzecha lo telakit, leoni v'lager tazoh v'otam ani, Adonai Elohechem. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech olam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan b'tochenu. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Ben Herschel. Yamod Chaim Lev Ben Herschel, Rabbi. I'll work on that one, sorry. Baruch Adonai and Baruch. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai and Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech olam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Vayidaber Adonai Moshe Lemor, Daber Rabbanei Yisrael Lemor, B'chodesh hashvi'i b'echad lachodesh, yeh lachem Shabbaton zikron teruah mikra kodesh, kol melechet avodah lo ta'asu, v'krivtem ishen l'Adonai. Vayidaber Adonai el Moshe Lemor, ach be'asur lachodesh, hashvi'i hazeh, Yom HaKippurim Mikra Kodesh Yelachem Initem Nafshotechem Vikravtem Isha L'Adonai V'chol Malacha Lo Tasu Be'etzem HaYom Hazeh Ki Yom Kippurim Hu Lechaper Alechem Lifnei Adonai Elohechem Ki Chol HaNefesh Asher Lo Tuneh Be'etzem HaYom Hazeh V'nichreta Me'ameha V'chol HaNefesh Asher taseh kol melacha be'etzem hayom hazeh v'ha'avareti et hanefesh ha'hi mikerav hamach kol melacha lo ta'asu chukat olam l'rotechem b'chol moshvotechem Shabbat Shabbaton hu lachem initem nafshotechem b'tisha lachodesh ba'erev me'erev ad erev tishbetu Shabbatchem. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech olam asher natan lanu Torah emet chayei olam natan b'tochenu. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Yamod Chaim ben Gedaliah Ruvain V'tzivya Tova. Sorry. Chamishi, fifth Torah reading, chapter 23, verse 33, page 729. Baruch et Adonai HaBarach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech olam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torto. Baruch Atah Adonai noten haTorah.
Amen. Vaydaber Adonai Moshe lemor, daber al bnei Israel lemor, b'chamisha asar yom, lachodesh hashvi'i hazeh, chag haSukkot, shivat yamim l'Adonai, b'yom harishon mikra kodesh, kol melachet avodah lo tasu, shiv'at yamim takrivu shel Adonai, b'yom hashmini mikra kodesh. Yelachem, v'kratem shel Adonai atzeret hi, kol melachet avodah lo tasu, ele moadei Adonai, asher tikru otam mikra'ei kodesh, להקריב ישם לאדוני עולה ומנחה זבח ונסכים דבר יום ביומו מלבד שבתות אדוני ומלבד מתנותיכם ומלבד כל נדריכם ומלבד כל נדבותיכם אשר תיתנו לאדוני אך בחמישה עשר יום לחודש השביעי ביוס בכם את תבואת הארץ, תחוגו את חג אדוני שבעת ימים, ביום הראשון שבתון, וביום השמיני שבתון, ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר כפות תמרים, וענף עץ אבו וערבי נחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם שבעת ימים, וחגותם אותו חג לאדוני שבעת ימים בשנה, חוקת עולם לדורותיכם, בחודש השביעי תחגו אותו, בסוכות תשבו שבעת ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, בהוציא אותם מארץ מצרים, אני אדוני אלוהיכם, וידבר משה במועדי אדוני אל בני ישראל. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natarat b'tokenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Please rise. יתגדל ויקדש שמי רבה, יעמד יברח ירטה וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בגלה, בגלה, ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם לעלמי עלמיה. יפרח וישתבח, ויפר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה, ויתהלל שמי לקדושה, לעילה מן כל ברכתה ושירתה, שבחתה ונחמתה, תמירה מעולמה, ויאמרו. Please remain standing. First Torah is lifted. Yamdu, Hamagbi Vago, Lalela Sefer Rishon. Bezot HaTorah Asher Sam Moshe Livnei Bnei Yisrael Al Pi Adonai B'yad Moshe Ki Hem Chayenu V'yorech Yameinu Uvahem Negei Yomam V'layla Ki Hem Chayenu V'yorech Yameinu Uvahem negei yomam v'layla, ki hem chayenu v'yorech yameinu. Uvahem negei yomam v'layla, ki hem chayenu v'yorech yameinu. Uvahem negei yomam v'layla. Can I have the little stool? Yes, it's right there. I'm sorry. Thank you. Level 1 or level 2? Level one. Thank you.
The good news is we have too many people that want to hold the Sefer Torah. We are literally they're like drawing lots over it now. So here we go. Once that is handled, you can be seated. Who does? We'll make it happen. All right. Please be seated. Tamod, Leitzpora, Bat Natan V'chaya, Maftir, Chazak. The Maftir, just like yesterday, Numbers 28, verse 16, page 931. Linda Lippett will be reciting the bracha as well as the Aliyah in memory of her father, whose yahrzeit is today. Baruch Hu El Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Olam. Asher bacha banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. B'chodesh harishon be'arba'a asar yom lechodesh Pesach l'Adonai uchamisha asar yom b'chodesh zeh hazeh chag shivat yamin matzot yachel B'yachel Bayom Harishon Mikra Kodesh Kol Malechet Avodah Lo Tasu V'hikratem Ishe Ola L'Adonai Parim B'nei Baka Ashnayim V'ai Yelechad Ushivat Kvasim B'nei Shama Timimim Vayehiu Lachem Leminchatam Solet Balula Bashamen Shlosha Esronim Lapar Ushnei Esronim Le'ayil Ta'asu Isaron Ta'aseh Lecheves Ha'echad U'leshivat Kefasim U'se'ir Chatat Echad Lechaper Lechem Milvat Olat Haboker Asher Leolat HaTamid Ta'asu Et Eileh K'Eileh Ta'asu Leyom Shvit Shivat Yamim Lechem Ishe Reich Nechoch L'Adonai Alolat Hatamid Ya'aseh V'niskor Uvayom Hashvi Mikra Kodesh Yelachem Kol Melechet Avodah Lo Tasu. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten HaTorah. Please rise as Wayne Newworth will now hold two Torahs at the same time. Show y'all a miracle. I'll show y'all a miracle. You see them every day. Zot HaTorah Asher Sam Moshe Lifnei B'nei Yisrael Pi Adonai Pi Moshe
Ki hem chayenu v'yorech yameinu uvahem nege yomam v'layla. Ki hem chayenu v'yorech yameinu uvahem nege yomam v'layla. Ki hem chayenu v'yorech yameinu uvahem nege yomam v'layla. Ki hem chayenu v'yorech yameinu uvahem nege yomam v'layla. Oh, gotcha. I'll grab the book. I'm sorry. As both Sifrei Torah down, you may be seated. You'll find our Haftorah on page 1304, 1304. We're honored to have Linda Lippett chanting it this year, and as she does in honor of her father's yurtzeit. So we're grateful for this time that you're memorializing him and honoring us with that memory. Page 1304. Okay. Yeah, we can push the Torah up a little bit further. Can it just slip up a little bit? Oh, that works. Okay. Thank you. Okay. Yeah. My father was a really wonderful man. He had to quit school after 1 year of high school to help support the family. And his father had no interest in him being a bar mitzvah, but he sure made sure that the rest of his family learned to love Judaism. And he was so proud of those of us who became semi-literate, at least in Hebrew. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam asher bachar b'nviim tovim v'ratza v'divreihem hanemarim b'emet. Baruch atah Adonai Habocher b'Torah uv'Moshe avdo uv'Yisrael amo uv'nviei ha'emet v'tzedek v'yishlach hamelech v'ya'asfu eleh kol ziknei Yehuda v'Yerushalayim v'yal hamelech melech beit Adonai v'chol ish Yehuda v'kol yoshvei Yerushalayim ito v'hakohanim v'hanevim v'chol ha'am lemikaton ad gadol vayikra ha'oznehem et kol divrei sefer habrit v'nimtza beveit Adonai vaya'amod hamelech al ha'amud vayikrot et habrit lifnei
Adonai, lalechet achar Adonai, lishmor mitzvotav, v'et edotav, v'et chukotav, k'chol lev uv'chol nefesh, v'hakim et divrei habrit hazot haktuvim v'al hasefer hazeh v'ya'amod kol ha'am b'brit v'yitzav HaMelech et Hilkiyahu HaKohen HaGadol v'et Kohanei HaMishneh v'et Shomrei HaSaf lehotzi mehechel Adonai et kol hakelim ha'ashurim leBaal uleAsherah ulechol tzeva hashamayim vayisrefem mechutz Yerushalayim b'tzad mot Kidron v'nasa et afaram Beitel v'hishbit et hakemarim asher natnu malchei Yehuda Yikamter b'mamot be'arei Yehuda umesibai Yerushalayim v'et hamekatrim leBaal lashemesh v'lareach ולבמזלות ולכל צבא השמיים ויוצא את השירה מבית אדוני מחוץ לירושלים אל נחל קדרון וישרוף אותה בנחל קדרון וידק לעפר וישלך את העפרה על קבר בני העם ויטוץ את בתי הקדשים אשר בבית אדוני אשר הנשים אורגות שם בתים לאשרה ויביא את כל הכהנים מערי יהודה ויטמא את הבמות אשר כתרו שמה לכהנים מגבע עד באר שבע ונתץ את במות השיראי
asher petach sha'ar Yehoshua Sa'ir asher asmol ish b'sha'ir ach lo ya'alu b'kohanei habamot el mizbach Adonai b'Yerushalayim ki imachlu matzot bitoch aheihem vayitzav hamelech et kol ha'am hashikutzim asher nir'u. Did I skip a page? I'm sorry. Thank you, Barry, for letting me. Vayatzav hamelech kol ha'am lemor asu pesach ladonai Elohechem kakatuv al sefer habrit hazeh ki lo na'asa kapesach hazeh mimei hashoftim asher shaftu et Yisrael v'chol yemei malchei Yisrael u'malchei Yehuda ki im bishmoneh Esrei shana lamelech Yoshiyahu naseh hapesach hazeh ladonai b'Yerushalayim v'gam et ha'ovot ve'et hayid onim ve'et hatirafim ve'et hagelutim ve'et kol hashikutzim asher nir'u be'eretz Yehuda u'Yerushalayim ba'er Yoshiyahu laman hakim et divrei haTorah hakatuvim al hasefer asher matzah Hilkiyahu hakohen beit Adonai v'kamohu lo haya lifanav melech asher shav el Adonai b'chol levavo v'chol nafsho v'chol me'odo ובכל תורת משה ואחריו לא קם כמוהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל עמים צדיק בכל הדורות האל
נאמן, האומר ויוסר, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן, אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך, אחור שוב ריקום, כי אל מלך נאמן, ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני. ברוך שמו. האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולבוא לבשנו נפש תושיע, במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני. ברוך שמו. משמח ציון בבניך. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסו לא ישחזר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קדשך נשבעת לו, שלא נכבה נרות לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו. מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום חג המזות הזה שנתת לנו, אדוני אלוהינו, לששון ולשמחה, לכבוד ולתפארת. על הכל, אדוני אלוהינו, אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי, תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, מקדש ישראל והזמנים. Amen. Shkoch. Tia. Linda, thank you so much. We're going to continue with the Ashrei, page 151. Ashrei Yoshvei Veitecha, Od Yalalucha Salab. Teila LeDavid, Aromim Chalohai HaMelech, Vavarcha Shimcha Le'olam Va'ed. Gadol Adonai Mulam, Me'od V'Ligulato Ein Chaker. Asecha ukorotecha yagidu. Hadar Kivod Hodecha, V'Divrei Niflotecha Asicha. Izuz nerotecha yomeru, gdulatcha saprena. Zecher Abtucha Yabiyu, V'Tzidkatcha Yeranenu. Amnun nerachum Adonai, erechapay magdal chased. Tov Adonai Lakov, Rachamav V'Kol Ma'asav. Yoducha Adonai kol ma'asecha, v'chasidecha yevarchucha. Kivo Malchutcha Yomeru, Gvuratcha Yedaberu. Meodia b'bnei Adam gvurotav, uchod adar malchuto. Malchutcha Malchut Kol Olamim Memshaltecha, B'Chol Dor V'Dor. Zomech Adonai lechol hanuflim, v'zokef lechol akufim. Einei Chol Elechei Saberu, V'Yatanu Tin Lahem Et Ochlam B'Ito. Otzeach et yedecha, maspir lechol cheratzon. Tzadik Adonai B'Chol Drachav, V'Chasid B'Chol Ma'asav. Karov Adonai lechol korav, lechol asher yikreu v'emet. Ritzon Yirayav Ya'aseh, V'Yet Shavatam Yishma V'Yoshiyim. Shomer Adonai et kol ohavav, ve'kol rashayim yashmid. Tehilat Adonai Daber Pi, V'Yivarech Kol Basar, Shem Kodsho Le'olam Va'ed. V'Anachnu Nevarech Yam, Yetav Yad Olam. Hallelujah. I'll invite you to rise as the Sifrei Torah are lifted off of the reading table, and we will be reading through the Prayer for Israel 148, Prayer for United States 148, Prayer for Israel 149. I'm reading. Oh, you're reading it. Oh, so who's taking? Go on hold. Okay. Come on, guys. Let's see, where are we? Alan will lead us 148. 148.
our God and God of our ancestors, do with me. Our God and God of our ancestors, We ask your blessing for our country, for its government, for its leaders and advisors, and for all who exercise just and rightful authority. Teach them insights from your Torah that they may administer all affairs of state fairly, that peace and security, happiness and prosperity, justice and freedom may forever abide in our midst. Creator of all flesh, bless all the inhabitants of our country with your spirit. May citizens of all races and creeds forge a common bond in true harmony, to banish hatred and bigotry, and to safeguard the ideals and free institutions that are the pride and glory of our country. May this land under your providence be an influence for good throughout the world, uniting all people in peace and freedom, helping them to fulfill the vision of the prophet. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they experience war anymore. And let us say Amen. Page 149. Avinu Shebashamayim, Zur Yisrael Gawalo, Barek Medinat Yisrael, Reshit Tzmichat Yehudateinu, Hagin Alecha, B'Yerash Chasecha, U'Foshalach Shalomecha. Ushlach orchav mikan erashecha, zarecha v'yoatzecha, v'tatnei meitzah tova milfanecha. Chazei, et yidei b'yidei eretz Hasheinu, v'avilei Eloheinu Yeshua, v'ateret yitzchak, te'atrei v'natata shalom. V'simchat olam le'yoshvea. Avinu, Avinu, Sheba Shemayim. Avinu Shabbat Shemayim, Rock and Redeemer of the people Israel. Bless the state of Israel with its promise of redemption. Shield it with your love. Spread over it the shelter of your peace. Guide its leaders and advisors with your light and your truth. Help them with your good counsel. Strengthen the hands of those who defend our holy land. Deliver them, crown their efforts with triumph. Bless the land with peace and its inhabitants with lasting joy. And let us say Amen. Okay, we got to go open up the ark. Page 153, as we return the Sifrei Torah Ark as they are walked around. Ye hallelujah, Shem Adonai, ki niskav shemo levado, hodo al eretz v'shamayim, vayarem keren liyamo, dihila lechol chasidav, livnei Yisrael am krovo. Hallelujah, hallelujah. L'David mizmor, L'Adonai haaretz umloa. Tegivel v'yoshvei v'akihu ayamim, Yesada v'al ne'arot yechoneneha. Mi ya'aleh v'har Adonai, u'mi yakum bimkom kodsho neki chapayim uvar lehibav, asher lo nasa lashav nafshi v'lo nishba lemirma. Yisav racha me'et Adonai, u'tzedaka me'Elohei yishozeh. Dor shav mivakshei fanecha Yaakov Selah, Se'u she'arim rashechem, V'hi nasu pitchei olam ve'yavo melech hakavod. Mi ze melech hakavod, Adonai Yizuz ve'gibor, Adonai gibor milchama. Se'u she'arim rashechem, U'se'u pitchei olam ve'yavo melech hakavod. Mi ze melech hakavod, Adonai tzivaot, u'melech hakavod Selah. V'nucho yomar shivanu.
כי לכך טוב נתתי לכם תורתי, אל תעזבו, עץ החיים היא למחזיקים בה, ותומכיה מיושר דרכיה, דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. Please be seated. We're going to offer the Holim for those in our community who are in need of healing. If you are online and you feel comfortable adding names to the chat box, please do. In this space, we have a small enough group. We'll go around the room, and if you have somebody you'd like to add, you're welcome to stand or just, as I point to you, vocalize the name. Misha Berach Avatenu Abraham Yitzhak Vekov, Serif Karach Avalea, Hu Yivarech V'Yirpei Et HaHolim, Reuven ben Rachel, Richard Miller, Tuya ben Fega, Aviva bat Sarah, Pinchas ben Alka, Deborah Daniels, Joanna Reed, Karen bat Sarah Haya, Henny Chaya bat Malka, Hindatova bat Dina, Moshe ben Hana, Gedali Yosef ben Shendel, Benyamin Chaim ben Yunina, Avram ben Rezel, David Shlomo ben Ika, Mary Mobley, Ron Rouse, Dina bat Delilah, Sibia bat Hana Esther, Yudit bat Rivka, Sandy Stern, Leva bat Lena, Louis Saul, George Walsh, Lisa Walsh, Dorothy Krantz, Anna Mishlo, Marshall Elizabeth Baldstein, Andrew David Washer, Kalman ben Batia, Todd Coe, Hugo Dollar, Reuven ben Sarah, Esther bat Naphtali, Wendy Mintz, Carol Tibbles Morch, Avram ben Sarah, Menashe ben Yosef, Ahava bat Karen, Karen bat Sahava, Leah bat Miriam, Anthony David Klum, Renit bat Bela, Lena Yoseva bat Haya Rivka, Azaria ben Chenia, Hava Laser ben Sylvia, Babuang, Shmuel Avram ben Sivia, Haya Bahana, Louise Daneman, Patty Bellison, Levi Chaim ben Rivka Searle, Narig Fermania, Alan Weinberg, Vicky Flink, Ron Gimple, Simcha Racha bat Zipporah, Nola Mizrahi, Miriam Leah bat Zilpa Sarah, Leah bat Tova, Ayal ben Ita Sarah, Ahuva Yehudit bat Yocheved Haya, Robert Horowitz, Freelam Lane ben Sarah, Masha Brindle bat Devora, Missy Abigail Pound, Addis Jones, Sarah bat Rivka, Sarah bat Malka, Enya Rachel bat Esther, Svi Izor ben Batsheva, John Ward, Sarah Leah bat Rachel, Linda Walker, Shulamit Yehudit bat Rachel, Deborah McNeil, Yocheved Hana bat Menucha Bluma, David Shmuel ben Tova Nachum, Shlomo Heskiel ben Sarah, Lily Aviva Hadassah bat Chana Batsheva, Malvin ben Jaime of Cecilia, Rick Katz, Harriet Lewis, Charlene Mancini, John Ginn, Rena Wasserman, Rachel Haya bat Yafa, Sarah Esther bat Gittel, Freda bat Miriam Hanna, Don Strader, Leon Stambler, Davin ben Eve, Liba bat Rivka, and McDonald, Ali Bakat, Susan Levy, Shimon ben Tova, Steve Jacobs, Barbara Lang, Linda Crump, Alan Lawrence, Yosefa bat Rachel, Yosef ben Rachel, Elaine Saul, Rosalie Hirschberg, Norma Robertson Sanhagen, Shoshana Razel bat Sarah Rivka, Zev Wolf Asher ben Leah, Aaron Mayer Schulman ben Hannah, David Parkhurst, William Garner, Shoshana Rachel bat Devora, Ruben David, Freda Shifra bat Fesha, Tzvi ben Golda Miriam, Rachumu bat Chala, Sophie Friedman, Nicole Snyder, David ben Rachel, Miriam bat Ilana, Andrew Gross, Yaakov, Avram ben Shifra, and others in our community in need of healing. Malka bat Chaya, ben Zahava Bracha. Mel Chaya, Esther, and Doug Ben Esther. Peter Max, Jack Hanna, Dr. Scott Carl, and Tony Bennett. Marsha Schulman, Jill Cohen, Mary Cohen, Eva Shaw.
Helene, do you have anybody you'd like to add? Yes, Marcel Oxman and Nancy Horowitz. Thank you. Thank you. Deborah and Marty? No, you're okay. Jill Rosner? Dick and Barbara? Make sure you unmute yourselves. Okay. Moshe Gedalia Ben Leah. Thank you, Rabbi. And Allison Sharpton. Thank you, Rabbi. Harriet Dralick? Sarah Hazel Rosenbaum, my mother. Thank you. No, Neil Yarm? Lisa Janssen, Freda Weissman, Jonas and Micah Janssen. Thank you, Rabbi. Thank you. Aaron Chavinsky? Mauricia? Jennifer Gonzalez, Isna Saja, Derek Gonzalez. Thank you, Rabbi. Aaron, do you have anybody? No. You're in mute. No, Rabbi. Thank you. Thank you. Ruth? Rena Wolf? Todd Ethel, Gretchen Buchanan, and Perry Shulman. Thank you, Rabbi Rosenthal. Thank you. Marcy Dralick, do you have anybody? Myrtle? Married. Brooke? Batsheva? Harold? Shmuel Fox and Miriam Fox and Susan Davis Bat Rachel. Thank you, Rabbi. Thank you, Batsheva. Harold Cohen? Diane? And Elizabeth and Dennis? No, thank you, Rabbi. Did I miss Chad you? Zimmerman. Oh, thank you. Jacob and Rivka Hanberg. HaKadosh Baruch Hu Yimalei Rachamim Lehem Latzakam Refuah Tam Yishlach Lehem Refuah Shem Nishmayim Refuah Nefesh Guf V'tok Shach Olei Yisrael Hashtaba Agalav Zman Kariv and Amar. Amen. Mishabehirach Avoteinu Mikor HaBracha Meimotenu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. It's our honor to invite up our Executive Vice President, only for 2 more months, to offer greetings and announcements. Good morning, and Chag Sameach. I'd like to welcome everybody here in the Almond Chapel, and for my friends online, thank you for joining us this morning. Rabbi Bluston, thank you so much for leading us in Shacharit and Puzike de Zerma. And Jordan, thank you so much for the passion that you put into Hallel this morning and for lifting our spirits, and also for overseeing the Torah service and your Torah reading. Linda Lippett, thank you for your lovely Torah reading and Haftorah reading in memory of your father. Yasher Koach to all those that participated in this service this morning. I want to thank Bob Tepper, who is our unofficial usher this morning. I received a warm greeting from Bob this morning, so thank you so much for being our usher. And Barbara Nathan, thank you, as always, for being our gabbai and for keeping the ship right this morning. Thank you to Damon Fununi for being our AV technician today. We have a number of activities. You can home in on those activities by going to our Thursday e-blast or our homepage. I'm going to highlight just a few of those activities. Bear in mind that all the details for the activities I'm going to highlight can be found in our e-blast, whether it's a link or a registration form. Mac Meets is coming up tomorrow evening. That's April 18th at 7:30. The featured movie is Heading Home, The Tale of Team Israel. Rabbi Sandler will be moderating that conversation. I did tune into that movie on Thursday. It is lovely. It's heartwarming. It'll tug at your heartstrings, and it makes you feel so good to be a Jew. So please, please, please watch that movie. It's on Amazon, 99 cents. Even if you're not going to be attending the MAC meeting on tomorrow evening, tune into it. It'll really lift your spirits. Our blood drive is coming up Sunday, May 1st. That'll be between 9 and 2 o'clock. Perform the mitzvah of donating blood here at AA Synagogue. As everybody knows, we have quarterly blood drives. This blood drive is coming up once again on May 1st. COVID-19 has really put a strain on the Red Cross. We need your blood, so please register. You can go to the official website, redcrossblood.org. On the top right, you'll see a Find a Drive box. Just type in JWV, it stands for Jewish War Veterans, and register, or you can go to our e-blast and there'll be a registration feature there. I want to just tell you a little about Yom Hasho events that are coming up. That's the Holocaust Memorial Day. It's approaching at the end of April. Our synagogue has dedicated the whole month of April to educating, advocating, and remembering the survivors, victims, horrors, and heroes of the Holocaust.
Through our most generous gift from Doris and Marty Goldstein, our synagogue is honored to host the traveling exhibit from the Jewish Foundation of Righteous, Whoever Saves a Single Life, Rescuers of Jewish During the Holocaust. It's straight out the door, right outside of Elman Chapel. We will be having 2 opportunities to have a docent-led tour, so you can hear from speakers. The first opportunity is coming up on Saturday, April 23rd at 1 p.m. That'll follow our Passover Youth Corps service. The second opportunity will be Monday, April 25th at 10 a.m. with our synagogue sisterhood. Please reach out to Jill Rosner if you're interested in registering for these 2 events. Additionally, on Saturday, April 23rd, that's a week from yesterday, during our Shabbat service, in conjunction with our Youth Corps service, we'll be featuring Mr. Brendan Murphy. He's a professor of history at Marist School, which is a Catholic school here in Atlanta. He is a recipient of many, many awards, including the 2017 ADL Abe Goldstein Human Relations Award and the 2009 and 2016 Distinguished Educator of the Year by Georgia Commission of the Holocaust. So please join us for that. Yom Hasho service will be coming up. That'll be Sunday, May 1st, between 11 and 12 at Greenwood Cemetery. So you can attend that and then come on over here to the shul to give blood. Please join us this evening. We're going to have our regular Minion Service that'll commence at 6 p.m. Chag Sameach, sending you all love, and thank you very much. Is that accurate? No, it's 8 p.m. 8 p.m. Okay, forgive me, 8 p.m. All right, thank you. All right, thank you. 8 p.m. this evening for Minion. Thank you. Yeah, that will be online. Yeah, right. And please join us as far as Minions go. Every evening, typically at 6 o'clock on between Sunday and Thursday, we have evening Minions, so we'd love to have you for that as well. Thank you. Forgive me, yes. I'm partial to the evening menu, but you are right, 7:15. Thank you. In the morning. Thank you. You guys, when Gary becomes president, you're not allowed to heckle him. Okay, that's the rule. You can't heckle the president. So you get 2 more months of being able to heckle him during announcements. Thank you, Gary, for your wonderful announcements. As Gary said, you can find it all on the website or on the e-blast. Lots of details, and it's wonderful to be part of a community that has so much going on. But the most important part of all of it is that you participate. So come, do what your soul brings you to do, and be part of it. We're going to continue with our service with the Hatzi Kaddish, page 155. I'll invite you to rise. And then we're going to move forward to page 166b in our prayer book. So Hatzi Kaddish 155, but really you need to be on page 166b and follow all the prompts at the bottom of the page for Passover. Yitkarav yikata shemei rabam v'hamadi v'rakirutei v'yamlich ma'alchutei v'chayechon v'yamechon v'chayedechol beit Yisrael Pagalav izman kari v'imru amen Yehishmei rabam mevorach li'alam e'alamayat Yiparach v'yishtabach v'yipar v'yitraman v'yidnasei v'yitadar v'yitala v'yitala shemei kudsha v'chub Leila mincho birchata v'shirata tushbechata v'nechemata tamiran miyama v'imru amen Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avoteinu Elohei Abraham Elohei Yitzchak Elohei Yaakov Elohei Sarab Elohei Rivka Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el Hagadol, Hagibor v'Hanorab, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim v'Konei Hakol, V'Zocher Chasei Avot, V'Mevi Goel Idmei V'Neihem, L'man Shemo B'Yahava, Melech Ozer Fuked U'Moshiach U'Magin, Baruch Atah Adonai, Magin Abraham Ufaked Sarah Atagi Borel Adonai Mechaye Meitim Atarav Lehoshia Mechalkel Chayim Bechesed Mechaye Meitim Berachamim Rabim Somek Noflim Berofei Cholim Umatir Asurim Umekayem emunato lishenei afar micha mocha bal gevurot umida melach elech meimit umechaya umatzmiach Yeshua v'nemanat alach hayov meitim
Baruch atah Adonai, Mechayei hametim. Naritzcha v'nakdishecha kesod siach sarfei kodesh hamakdishim shimcha b'kodesh kakatuv aliyah neviyecha v'kara ze el ze v'amar Kadosh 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 Adonai Tzevaot Melech kol haaretz kivodo. Kivodo malei olam, mishartav shoalim ze lazeh. Aye mekom kivodo liumatam, baruch yomeru, baruch kivod Adonai nimkomo. Mimkomo yifen berachamim veyachonam ham yachadim shemo erev avoker bechol yom tamid pamayim miyahava shema omrim Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Hu Eloheinu, Hu Avinu, Hu Malkeinu, Hu Moshiachenu, Behu Yashmienu Berachamav She'enid Li'enei Kochai Li'od Lachem Le'Elohim Ani Adonai Elohechem Adir Adirenu Adonai Adonenu Ma'adir Shimcha Bechol haaretz Ve'Adonai lemelech kol haaretz Bayom hahu Yihyeh Adonai echad U'shemo echad U'divrei kodshecha katuv le'mor Yimloch Adonai le'olam Elohai Tzion Ledor v'ador hallelujah Ledor v'ador nagigod lecha ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך לא אין מפינו למוש לעולם ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
Ose shalom bimromav, hu ya'aseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'imru amen. Ya'aseh shalom, shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ya'aseh shalom, Shalom aleinu v'yako Yisrael. Yaseh shalom, shalom aleinu v'yako Yisrael. Yaseh shalom, shalom aleinu v'yako Yisrael. Yaseh shalom aleinu v'yako Yisrael. V'meru Kaddish Shalem. Yikra v'grashimei rabam, yamari v'rakirutev yamlik malchutei, v'chayechon v'yamechon v'chayerechol beit Yisrael, bagalav izman kari v'imeru, amen. Yeshmei rabba mevorach, li'alam li'amei amaya, yiparach v'ishtabach v'yipar v'yitaman v'yitnasei, v'yitadar v'yitara v'yitarash merikudsha abrechu, leila mincho birchata v'shirata, tushbechata v'rachemata, damiran mi'alma v'imru, amen. Tikabat sotan v'atan l'cho Yisrael, kodam avoni v'shmaya v'imru, amen. Yesh lam rabba min shemaya v'chayim al Rabbi Yisrael v'imru, amen. Oseh shalom miromav, hu yaseh shalom, aleinu v'yako Yisrael v'imru, amen. Please be seated. Shabbat Shalom. And, Hag Sameach. A lot of conditioning that happens in this space. Just think it's Shabbat every time you're in here. So, a lot of questions, God willing, have been answered around your tables as you've prepared for this holiday. You've had lots of questions and you had them answered. But there's one left before we could close out these first 2 days that we have to answer because it's left hanging. And that's from my friend, Dr. Jerry Greenberg, back in the back, with the question of why do we not recite the triumphant song at the sea in our Seder experience? The song that after the waters closed on the Egyptians, Miriam and Moses sang to God words of praise, of triumph for that moment, that celebratory moment of finally being free. We talk about the plagues. We talk about all types of things in the Seder, but yet we omit that piece. Could there possibly be a liturgical section that is more familiar to the Jewish people than the Song at the Sea? After all, we read it every single day. Every morning it is part of our Pazukah de Zimra service. We sing chapter 15 of the book of Exodus, but yet it's completely missing from the Haggadah. Wouldn't it be just so easy to throw it in there? There's some wonderful songs in there. We love to sing at the Seder. Why is that missing? So I don't have the answer. I have a answer. And so I want to share that with you as we end these last 2 days, first 2 days of the holiday. And to understand why we might not say the song at the sea, our ending triumphant song, we have to go back to the very beginning of this very special journey. Now, interestingly, the Haggadah tells us when the beginning is, and the beginning is far sooner, earlier than we might have imagined. After all, shouldn't the Haggadah start with they enslaved us, treated us harshly, God brought plagues and took us out with a strong arm and an outstretched hand? But it doesn't.
It starts with the famous words, Arami Oved Avi, that my father was a wandering Aramean, or an Aramean came to try to kill my father, however you want to translate it. It takes us back far earlier than our descent to Egypt. It takes us to the days of Abraham and to Isaac and to Jacob. It takes us back to those early stories of the book of Genesis, a book we wouldn't even think of reading. Our Torah service, all through the holiday, doesn't ever touch on the book of Genesis. Yet the Haggadah takes us back to that very early moment, those very early stories, and leaves it completely shrouded, by the way. Arami Oved Avi, you could spend hours at your Seder table trying to unpack what is that story it's telling us about. Why is it bringing us so far back in our people's journey? And I believe it has to do just with that. It's to remind us that Passover isn't only about the suffering of our people in Egypt at the hands of evil and cruelty. The Passover story ultimately is about journeys. And as you are supposed to spend the night on Passover, seeing yourself as if you were in Egypt, freed, you have to remember that you are also on a journey. And when you showed up at your Seder tables, you brought your journeying self to that experience. Rabban Gamliel points to three things that have to be mentioned at the Seder table. Without doing so, you have not fulfilled the mitzvah of the Seder. And what are they? Pesach, matzah, and maror. What is the Pesach, the Paschal offering? The offering which Pharaoh refused to let the people offer. When Moses would say, let my people go, he didn't say, let my people go into freedom. He made a very simple request. Let my people go for 3 days. That's it. Moses isn't the hero of freedom. Moses is the hero of vacation. That's what Moses is. Moses was advocating for a 3-day journey into the wilderness in which the people would offer offerings to God, would worship HaKadosh Baruch Hu. The Paschal offering that we mention on that holiday is about the journey, is about going out and worshiping God in the wilderness, about heading out on a journey, even a short one. Of course, after Pharaoh said, no, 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 I will not let you go, what did Moses eventually instruct the people to do? Just do it in your house. Just do it in your house and let the Egyptians know you did it by painting your door. If they're not going to let us leave physically for the journey, we will leave spiritually on our journey. And we will let them all know with our doorposts. Matzah. What does matzah represent? If not a journey? It is the bread of haste. The bread that didn't have time to rise because we were heading out. That's what the matzah represents. And of course, maror. What does maror represent? The bitter herb? It represents complacency. It represents stagnation. Stagnation. It represents what it looks like to not move on a journey. For hundreds of years, our people stayed embittered with maror. Rabban Gamliel reminds us that we have to uphold our journeys. And we are celebrating on Passover night, not just the journey of our ancestors, but our own journeys. And we get to the end of the Seder, and there's one song missing. And what's that song? Yes, it might be the song at the sea, except that's not our song. That's their song. That was the song they sang triumphantly at the end of their journey. We are invited to sing our own song at the end of the Passover Seder that represents our journey. It might be a song that is a lament, a mournful song because of trials and tribulations, losses, illness we might be having in our life. It might be a song of celebration, of joy, as new relationships, new life comes into the world.
but it's your song. And yes, we have our ancestors' songs that we sing each and every day to strengthen us, to lift us up. But the Seder wants us to write a new song, one that represents our journey, where we are. Because ultimately, it's not just about seeing ourselves as enslaved in Egypt, but it's also in singing our way out and into a new freedom, which is our journey. Chag Sameach. Let's conclude our service with Ein Kelohinu, is that it? 182. 182, Ein Kelohinu. Ein Kelohenu, Ein Kadonenu, Ein Kemalkenu, Ein Kemoshienu, Mi Kelohenu, Mi Kadonenu, Mi Kemalkenu, Mi Kemoshi. Nodel Elohenu, Nodel Adonenu, Nodel Malkenu, Nodel Moshienu, Baruch Elohenu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu, Atahu Sheitiru, Avotenu, Lefahanecha, Egetoret Asamim. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, l'tekedu l'yotzer breshit, shelo asanu k'goyei aratzot, v'lo samanu k'mishpachot ha'adama, shelo sam chelkeinu kahem, v'gor aleinu k'chol hamonam, v'anachnu korim, v'mishtachavim u'modim, l'ifnei melech, Malchei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu, Shehunot HaShamayim, Yosei Haaretz, U'moshav Yikaro b'Shamayim Ima'al, U'shchinatu zo, B'govei Meromim, U'Eloheinu ein od, Emet Malkeinu efes ulato, Kakatu b'torato, V'yarata hayom, V'ashevotza el levavecha. Ki Adonai hu Elohim, B'shamayim mima'al, V'al haaretz, Mitachat eino. Kakatu b'toratecha Adonai yimloch le'olam va'ed, v'ne'emar le'melech al kol haaretz, v'yom mahu yeh Adonai echad, u'shemo echad. U'shemo echad. On this 16th of Nisan, we remember Earl Greenberg, the husband of Ruth and the father of Lane Kelly and the brother of Larry Greenberg. Morris Hacker, the uncle of Charles Hacker. David Jesse Harris, the brother of Doris Goldstein. Nathan Hovitz, the father of Linda Nathanson Lippett. Louis Allen Kudin, the father of Fran Harrell. Sarah Rosenbaum, the mother of Harriet Dralick. Max Scher, the father of Roberta Dobbs. And Betty Bernstein Shapiro, the mother of Elise Empel. We continue to mourn the losses of those loved ones who remember morning and evening as we remember Steve Marcus, Carol Wexler, Harris Pavlot, Pauline Cohen, Diana Melnick, Jana Sherman McDade, Rose Berman, Bella Chaya Batseri, Demetrius Coffey, Steve Wexler, and Mike Schaefer, Walter Hirschberg,
Eleanor Sims, Ralph Sachs, Kathy Baumgartner Shear, Arnold Landy, Rick Goldstein, Doris Copland, Susan Pollock, Mary Goldstein, Leon Goldstein, Lester Breen, Bruce Romer, Susan Levine Open, Hiram Sturm, Jerry Ashkenazi, Steve Sandusky, Dorothy Eisen, Stanley Kolodkin, Malcolm Minsk, Claire Kirschenbaum, Don Gilner, Baruch Ben Eliezer, Rosalind Davidson, Sharon Hamburger, Morris Habiff, Sandra Adair, Marvin Silverman, Laura Shavinsky, Marcia Notowich, Thelma Roberts, Jacob Dolobroff, Jerry Kotler, and Harriet Oxman. Are there any others that we are bringing into our memories this morning? And at this time, we invite all who are in mourning to rise in body or in spirit, and all those online to enable their microphones in support of the mourners. As we recite Kaddish Yatom, page 184. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah elma divra kirutei v'yanlich malchutei v'chayachon v'yomechon uv'chayei d'chol beit Yisrael agala uv'izman kariv v'yimru amen Yehei shmei Rabbah mevarach le'olam umei amraya Yiparach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitalal shemei d'kudsha v'richu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata v'amiran be'alma v'yimru amen Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen Oseh shalom b'roma, hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. We're seated as we conclude with Adon Olam, page 187, followed by Kiddush and Motzi. And I don't know how much Tuzuzim will get you these days, but let's try anyway. Adon Olam asher malach b'terem kol yitzir nivra yet nasa b'chefzo kol azai melech shemo nikra v'acharei kichlot hakol levado imloch nora v'hu haya v'hu hoveh v'hu yiyeh b'tifara Ve'hu echad ve'et sheni lehamshir lo lehachira abli v'shit beli tachlit ve'lo ha'oz ve'hamisra Ve'hu eli v'chai go'ali v'tzur chevri be'etzara Ve'hu nisi umanos li menat kosi be'yom ekra בידו אבקי רוחי והייתי שן ואירה עם רוחי גבייתי אדוני לי ולא אירה. We rise together, page 335. על כן ברח אדוני את יום השבת ויקדשהו וידבר משה את מועדי אדוני אל בני ישראל. סברי חבריי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. Eloheinu v'Elokei Avotenu, our God and God of our ancestors. May we, as we go out into the world during this Kol HaMoed, merit to sing our own song, to raise up our voices together, and to create that world of freedom and responsibility wherever we might walk. Chag Sameach, everyone. If you're here, please join us for Kiddush in the social hall, and we'll see you tonight at 8 p.m. for the end of our Chag and Havdalah. Chag Sameach, y'all. Chag Sameach. Chag Sameach, y'all. Pretty good bread of affliction.
Thank you, Linda Lippett. You ready? Yes. Aksameach. Chag Sameach, y'all. Ag Sameach, y'all. Ag Sameach. Thanks for everything.